k'u ka jakatilaw nu ɲɔgɔn cɛ u bɛ cogo di bon ni mɔgɔ o mɔgɔ ni yiriwali bɛ i ka nafolo yiriwalen dɔ a bɛ se ka yɛrɛ wasa mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka balima suru ye i bɛ se ka lawasa i ka nafolo jɛ la ka ɲuman k'u ye k'u ka hakɛ d'u ma u ka nafolo jɛ la o de ka ɲi waatu jaali quruba haqqahu hadamaden ka balima suru ka hakɛ dɔ bi ka i ka nafolo la min tɛ jaka ye n'i ka nafolo yiriwalen don a b'i yɛrɛ wasa i bɛ se k'i balima suru wasa a la i balima suru wasa k'u ka hakɛ d'u ma i ka nafolo jɛ de la min ye jaka ye i k'a di fantan wɛrɛw ma mais n'a y'a sɔrɔ nafolo min bɛ e bolo a yiriwalen tɛ ka e yɛrɛ ka hajuw bɔ n'i bɛ se k'i ka balima suru fana ka hajuw ɲɛ a la mais i ka balima suru minnu dɔ fana u ka nafakati ma wajibi kan u ka nafakati wajibilen t'i kan se t'u ye fana a dagara i ka jaka d'u ma ni nafolo yiriwalen t'i bolo n'i bɛ se k'u lawasa a la a tɛ se ka i ka nafolo tɛ n'i ka balimaw bɔ mais jaka b'i bolo u ka nafakati ma wajibi kan fana fantanw dɔ fana a dagara i k'i ka jaka d'u ma n'i ye jaka d'u ma nin kan de ka baraji fula b'a la ciden ko sadaqatu ala miskini sadaqatun wa ala jarrahimi sadaqatun wasilatu a ko miskine balima ye tini min cɛ n'i ye sadaqati di o ma sadaqati baraji de kelen de b'i ye mais i balima suru n'i ye sadaqati di o ma baraji fula b'i ye sadaqati baraji bɛ ani sinjitugu baraji bɛ wala faranfasiya min bɛ di o la o ye nin de ni mɔgɔ min yiriwali b'a bolo a ka nafolo la i bɛ se k'i yɛrɛ hajuw ɲɛ a la k'i balima suru ka hakɛ d'u ma nafolo jɛ la ni jaka tɛ u ka hajuw dila i ka nafolo jɛ de la i ka jaka di fantan wɛrɛw ma mais n'a y'a sɔrɔ i ka nafolo tɛ n'i ka balima suruw bɔ jaka min b'i bolo n'i ka balima suru minnu dɔ fana u ka nafakati ma wajibiw ka fantanw dɔ a dagara i ka jaka d'u ma ko ni mɔgɔ min ni ale bɛ sunna mais sinsan de bɛ ale la n'a ka sinsan wulila pompe min b'a bolo a bɛ se k'a fiɲɛ wa k'a sunnen to wa kuma jaabu ye mun ye dɔɔnikɛlaw ko baasi t'o la u ko ewa pompe min bɛ fiɲɛ ko gasi de don a jilama tɛ n'a bɛ jigin kɔnɔ la ka taa gasi de don n'a bɛ taa ni kunkolo ye yɔrɔ minnu gɛrɛla a bɛ taa ni kunkolo de ye k'olu de lafere k'u dayɛlɛ donc u ko baasi t'a la ni sinsan b'i la pompe min bɛ fiɲɛ ka da kɔnɔ i bɛ se k'a fiɲɛ baasi t'o la a tɛ sun tiɲɛ aleykum salaam bon ko dɔ ko ni ale ewa dara a tɛ sinɔgɔ a bɛ to ka sogo fana sogo juguw la donc bɛ bilasirali min k'a ye bon o sugu a b'a a yira dɔgɔtɔrɔw la fɔlɔ banaw dɔw b'o kɛ bana sugu dɔ bɛ n'o o b'i la o b'o ko sugu kɛ mɔgɔw la i tɛ sinɔgɔ i bɛ se ka sogo jugu i bɛ to k'u ye banaw dɔw b'a kɛ bon a k'a yɛrɛ yira dɔgɔtɔrɔw la ka analyse kɛ bon ni o bɔra a la o banaw ma ye a la donc n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛw de don n'a bɛ da ou bien n'a y'a sɔrɔ a kalanlen don ajikaru sabaha wal masa sɔgɔma jikiru minnu bɛ fɔ a k'o fɔ wula fɛ jikiru minnu kan ka fɔ a ka to k'o fɔ i dɔntɔ ɲɛgɛn na i kan ka jikiru min fɔ a k'a fɔ i bɔtɔ ɲɛgɛn na jikiru min kan ka fɔ a k'a fɔ i bɔtɔ i ka du kɔnɔ i kan ka jikiru min fɔ a k'a fɔ i dɔntɔ i kan ka jikiru min fɔ a k'a fɔ n'a bɛ da fana a ka saliji dafalen ta komi n'a bɛ sali a bɛ saliji ta cogo min n'a nɔgɔyara ye a ka rakan fila sali san'a ka da bon n'a dara a ka dilan kan a bɛ da a ka kinin kɛrɛ ka bɛ ayatil kursi kalan san'a ka da fɔlɔ min ye ayatil kursi a b'o kalan kuli saba a b'a bolo fɛnsɛ ka kulu saba in kalan u kɔnɔ k'a mun a fari la bolo bɛ se yɔrɔ yɔrɔ a bɛ sage k'u kalan kɔnɔ k'a mun a fari la a bɛ se k'u kalan kɔnɔ k'a mun a fari la fo siɲɛ saba ciden tun bɛ nin kɛ n'a bɛ da ayatil kursi a b'o kalan bon n'a ye ninnu kɛ n'a y'a sɔrɔ sɛtanɛ nin dɔn bana wɛrɛ tɛ
ni ala sonna na be fara ka bo nyogona ani aka faraka la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wala fila konni fo sinya keme sogmada ka fo sinya keme ciren ko nin duwawu akonni ya fo sogmada sinya keme la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ako sogoma ni ya fo sinya keme ko baraji keme be sabiye ika junubu ewa mise keme be touché kabo ika junubu la abe komi ye jontan kan horonya yomal khiyama don mogote ni baraji tena lagara nimbi ka baraji bo foni mogo me nyafo kacaya itaka aduruna otile be abe kima tangana shetane te gerela awa konni ya fo lafe sinya keme fana nimbara nin nafa duru bala fo kata duguje shetane te gerela fo kata duguje shetane te gerela donc aka to kan nununke na bedda na ya soro shetane konu de do duwa nunun jabira abolo ani abe fara kabo nyogona ni ala sonna ne na ya soro bana wure de fana abo yira docteur wala bo kone almamiye wala dalina fo misiri kono mogo tobe dalina de fo wa ube ubabila ni almamiye amina fo de ufana buka amina fo bo hadisan na chogo fulala ciren ko ija qala al imam wala dalina faqulu amina hadisa dola ija amana al imam fa aminu ni hadisa chogo fulade tunye doni ka bago domina doni ka bago dobolo ko ni almami ko amina de ko aw ba fo amina aw kana amina fo almami ne doni ka bago doko ko ciden ko ija qala al imam wala dalina faqulu amina ni almami ko wala dalina de aw ka fo amina utunya sheikhul albani de tunya fo ko ni almami ko wala dalina jama kana giri ka amina fo folo fo almami de ka amina fo ni almami amina fo wakati mi de aw be amina fo ni almami amina fo kana amina fo anye ko hadisa yin koso ija amanna al imam fa aminu me sheikh muhammad ibn salih uthaymin rahimahullah uya nyinin kan nin keso la aka kitabu kono liqaw albabu almaftuh nimma fil jiju kono tonna uya nyinin kan ninna ako pour ka hadisa fulay fara nyogon ka bunu seminu ko kuma sahalenye minye ni almami ko wala dalina aw ba fa amina de ata almami makono de ciren ko jaqala al-imam wala dalina faqulu amina ciren ko ni almami ko wala dalina aw kafu amina ako hadisan min nano ja amanna al-imam fa aminu kullu nyini de ni almami sera amina fo yorola afana kafu amina ako ninde kuma sahalenye tuma me yin fo ako do ya nyinin ka ko Sheikh Albani de nin fa ko ko alen sagira ka me ko Sheikh Albani sil salata hadisi sahiha aka jiju do ko Sheikh Albani labana ka sage ka bo kuma na oyorola ako Sheikh Albani aka sil salata hadisa ghira ka ko labana sil salata hadisi sahiha aya ka jiju do fo ko Sheikh Albani sagira ka bo kuma ina ko ale tunyen nin kuma yin fo ko ni almami ko amina de akafu amina ko me aboraka ni almami ko wala dalina akafu amina ako Allah bana ka sage ka boka bunu shemira Allah ka kitabu kono ko ni donna dikaddu kono jikiru munum be fo don ko ni donna ibe foli ki ka demba yaka adobo ko iba fo bismillah walajina wa bismillah kharajina ibo o fo kafaraka ni ma mo soro du fana kono fana ko iba fa salamu alaina wa ala ibadallahi salihin ado yeninde fo jikiru mi nibe do ka so du kono bo ko amba do ko amba me ka jon kan hora be kan hora chogode o ma fo dersu la sisa wa atigi tumbe mi jon kan hora ya fora dersu la sisa ni yere bado jombi mi mbolo asa bolo ka kan hora
jonka mbe horo yaw cogode la na maninya bon ko ni mɔgɔ min ni e yɛrɛ ye kado dɔ bɔ k'a di burankɛ dɔ ma yali ka muso dɔ in fana a fana fa i bɛ se k'o kado d'a ma wajibilen b'o kan wa Allahu alam ko dɔ ko san kelen jaka b'ale kan a b'a fɛ ka taa hiji a bɛ jaka in juru de bɔ fɔlɔ wa jaka in juru de bɛ bɔ nafolo la fɔlɔ san'a ka hiji nafolo bɔ a la a bɛ jaka juru min b'a la a b'o de bɔ fɔlɔ o ye fantanw ka hakɛ de a n'o kana taa hiji la dɛ awa aka manga suna cikin kafirin ne kada a rusule min ganin mai kama a wasu suna cikin kafirin ne in kalla kafirin na rufiya da a wasu yin bo ko ale ye mɔgɔ dɔ ye ko a bɛ waso ni kafiriya de ye donc ko a b'a fɔ fana ko ale bɛ sa kafiriya de kan donc ni kafiri ye kuma fɔ n'a ka kan la jamba badal kufri e yɛrɛ ko kafiri de don n'o wasora kafira ko ale bɛ sa kafiriya kan foronseri tɛ kafiri la o la jamba badal kufri como ka musirika kɛ cogo di bon ko dɔ ko ale bɛ fulana ta bon ko a ka muso fɔlɔ ko n'a ye fulana ta ko ale bɛ musirikiya baara kala o bɛ cogo di n'ale fana y'a ka fulana tali to yen nin kama a fana kɛra musiriki ye kɛ n'ale y'a ka fulana tali to yen ko dɔ ko ne ye fulana ta a bɛ musirikiya baara kɛ na a fana kɛra musiriki ye parce que a siranna musirikiya ye a siranna musiriki ye a fara kɛra musiriki ye hadamaden ka sira ala bal wala taqafuhum wa qafuni ala ko kana siru nya ka siranni ala kelen pew de ne fana siranna fen wore min tɛ ala ye e yi ka furto ye kama e fana kɛra musiriki ye kay wa ma hum bidarina bihi min ahdi illa bi jinillah ala ko dabali kelaw tɛ se ka mɔgɔ si tɔɔrɔ ni dabali ni ala de ma jɛna ye e k'i ka fulana ɲini i k'i jigi da ala kan i k'i wakilu da ala kan i k'i dusukun diro ala la i k'i ka fulana ɲini ale min ko a bɛ musirikiya kɛ a k'a ka musirikiya kɛ ni ala ma latigɛ ko ale ka musirikiya baaraw bɛ fɛn kɛ e la ale yɛrɛ n'a ka mori n'a ka soma n'a ka dɔma yɛrɛ bɛɛ bɛ to a la ala bɛ se ka e kisi o a ka muso caman ye o fana saman lasera ma o k'u cɛw dabali k'u cɛw kɔrɔtɔ dabali labanna ka sagu yɛrɛ ma o caman fana kɛra o a k'a kɛ ala bɛ se k'a ka dabali in saga yɛrɛ ma mais e kan'i ka muso fura ni e dalen bɛ ala la ni e ye tawhiditigi ye ni e ye mumini ye e kan'i ka muso furu to ye nin kuma kama kamu ko bɛ kɔfɛ muso in bɛ se ka to i bolo ni ɲɛ kuma de ye fɔlɔ muso y'a fɔ parce que muso dɔ fana bɛ nin fɔ u dusu kasira ni k'a bagabaga a n'a b'a kɛ o fana tɛ kelen ye o dɔw fana bɛ nin kɛ ka cɛw dɔ bagabaga de dɔrɔn i ka ko in dabila ani a fana b'a kɛ o tɛ kelen ye o n'a y'a kɛ wagati min a ye musirikiya kɛ i y'a bali musirikiya la a banna kabila i ye musirikiya kɛ a b'a kɛ ka baara kɛ a kɛra musirike o wagati a marali tɛ bɛn ye i b'a bila وعليكم السلام
bon ko mogo de ale ka kuma laɲini dɔrɔn sunkalo juru bɛ mɔgɔ min na a ma sunkalo in juru sara a bɛ se ka tile 6 in suwa bon e ye sunkalo min misala tile 6 in bɛ tugu sunkalo min na o juru bɛ e la o ma sara a tɛ daga e ka tile 6 in su ciden ko de man sama ramadana summa tibaw bi sitta min shawwal a ko ni mɔgɔ min ye sunkalo su de kɔfɛ ye tile 6 tugu a la salincini kalo la mɔgɔ min ni juru bɛ e la a tɛ bɛn e ka tile 6 su i b'i ka juru de sara fɔlɔ bismillah amaninde bo ko do ko de ni ye den yɛrɛ ni kundi ka kunsigi pese yala peseli wajibi de wa kele ni ya pese fana a bɛnna wariji hakɛ min na a bɛ di den yɛrɛ de ma wa bon peseli in tɛ wajibi ye sunna de don ka den yɛrɛ ni kunsigi pese warijɛ la n'a bɛnna garamu hakɛ min na k'o sadakati ou bien garamu hakɛ bɛ bɛn sefa hakɛ min na k'o sefa sadakati sunna de don wajibi tɛ fulana a tɛ di den yɛrɛ ni yɛrɛ ma a bɛ di fantan dɔ de ma parce que dɔw bɛ ta kɛ a bɛnna warijɛ hakɛ minnu na garamu hakɛ minnu bɔ tɛ o kɛ bɔlɔna negew ye k'u don den yɛrɛ ni bɔlɔ la o tɛ dɛ i b'a sarakati k'a di fantan de ma a ti den yɛrɛ ni yɛrɛ ma a tun bɛ bon bombo sire min bɛ taman kan ani bombo kolon kɔrɔla ya nin de bombo si mais kanta o tɛ bombo si min bɛ kan de ka o tɛ compter bombo si la bombo si tama ani bombo kolon ani dugumala ya ninnu de tɔgɔ ye ko bombo si mais kanta tɛ bombo si wa alaikum salam bon ko examen ni examen bɛ kɛ k'u bɛ nafilaw dɔ di kalandenw ma ko n'i y'o kɛ i bɛ gagner ko o bɛ cogo di delila tɛ olu la hadamaden kɔni ni examen la i yɛrɛ ka ala deli ka sujudu la mais k'a fɔ salli kɛrɛkɛrɛnlen de bɛ nafila kɛrɛkɛrɛnlen de bɛ examen wagati i b'o de kɛ pour i ka gagner delila t'o la diina la i yɛrɛ ka salliw la ani ka sujudu kɔni la i bɛ duwawu minnu kɛ i bɛ duwawu kɛ ala b'i la gagner cogo min n'i tɛ perdi mais k'a fɔ a wagati nafila kɛrɛkɛrɛnlen dɔ bɛ o kama lesiri t'o la diina la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk